Takulandirani mpulogalamu yathu ya Cruise 5. Lero mpulogalamu ino tikucheza ndi Dr. Michael Usi, amene ndi amene adzapikisane nawo pa chisankho chikubwerachi, pamodzi ndi Dr. Saulos Klaus Chilima, amene akuyimira chipani cha UTM. Dr. Usi, takulandirani Cruise 5. Zikomo kwambiri. Ndipo tinene kuti congratulations kuti anakusankhani kuti mudzakhale nawo limodzi ndi Dr. Chilima, kuti mudzapikisane nawo pa tiketi ya UTM. Zikomo kwambiri. Mutalandira uthenga umenewo, munamva bwanji? Ntalandira uthenga umenewo, choyamba ndathokoza Mulungu. Chachiwiri, ndinamva kuti ndi ntchito yolemesa, yofuna kukhala pafupi ndi chisogozo cha Mulungu, komanso kumvesesa bwino kuti ntchito iyi ndifunika ndizitani. Sindinakhale munthu woti olumphalumpha kunyadira kuti, "Oh, andisankha." Ayi, chifukwa mwina ena nkumaganiza kuti I was so excited, over the moon, thamanga thamanga. To the contrary, inandipangisa kukhala pansi ndikudziwa kunena kuti izitu zikukhuza miyoyo ya Amalawi. Presentation of nomination papers inachitika Lachitatu limene lija, eti? Munadziwa liti zoti mukapikisana nawo limodzi pa chisankho chimenechi? Ndinadziwa tsiku loti ndi mmawa. Ndekuti Lachiwiri? Eh, ndimene ndinadziwa kuti ndi ineyo mawa. Uthenga unakupezani bwanji? Uthenga amene unandipezera, ndinganene kuti a president wanandiyimbira, komanso tinakumana. Komanso ndinene kuti akanasankhanso munthu wina apart from ineyo, sindinganadabwa, chifukwa chonena kuti sindinalipo ndekha, tinalipo angapo amene angatha kusankhidwa. Munayamba kukumana, kena nkukuyimbirani, kapena anakuyimbirani, kena nkukumana, zinakhala bwanji? Iya, process imeneyo ndiosafunikira kuti tiyipange unpack. Chongofunika chonena kuti anandiuza and I was already prepared psychologically for the hot seat. Ndiyeno sichinali chodabwisa iyayi. Chimene ndinganene pano choti anandiyimbira, tinakumana, and zimene tinakambirana nazo sikuti zinali zachilendo, chifukwa mbuyo monsemu takhala tikukambirana kuti tithandizane kuti dziko lathuli tiliphule pa moto. Ndiye kukamba kwa siku iyi sikunali kwa special ngati kuti ndikudzidzimuka nako, chifukwa from what ndimaona, akanatha kutenga wina aliyense because he was preparing everybody. Ngakhale mapanga prepare everybody, ena akunena kuti chimenechi chikokhala kuti ndi chinthu chabwino, komanso pena si chinthu chabwino, chifukwa chonena kuti mmene munene mukuti amapanga prepare everybody, mmene timakuonerani anthu andale, ndinu anthu oti muli ambitious kwambiri, chifukwa mmakhala kulakalaka kuti ndikafike apo, kenako ndikafike apo. Senzo kuti mugulu lanu kapena muchipani chanu analimo anthu angapo ndithu amene amafuna atakhala pamene muli inupa. Ndiye chifukwa kena amati bwanji kuneneratu kuti aliyenseyo adziwiretu? Nanga mmene munene amuthenga unakufikani Lachiwiri, kusonyeza kuti ngakhale Lachitatu amakapeka ma papers, ena anali oti sanachivomereze kuti sadatenge iwowo. Inuyo mukuona kuti ndi bwino kumamuuza munthu patangotsala tsiku limodzi kuti tiyenda limodzi ndi iwe, kapena panafunika nthawi yokwanira kuti munthu adziwiretu? Umakhala ngati timu ya mpira. For example, umakhala ndi ma players amene umapanga nawo training. Everybody has to be prepared to be fielded, aliyense azikhala ready. Umatha kutulusa plan yako kapena line up kuti itakamenye mawa ndi iyiyi. First 11. First 11 ndi iyiyi. So amene atatengedwe kuti iweyo mawa first 11 ukamenya, asatutumuke, because the coach has prepared everybody kuti atha kumpanga field. Now that's why I've said kuti even akananisiya ineyo, I was not going to be disappointed. Say, let's be hypothetical, I passed away today, ndamwalira. Satanganidwa kuti nawo amva chisoni kuti ndapita, but because tili ndi anthu ochuluka, he was going to go kwanena kuti, "Ah, poti mbale wathu watisiya, ndikutenga iweyo uloya apapa." That's number one point. Number two, mu UTM amene tili kusogolera kuti transformation, tisakhale anthu osusukira maudindo, chifukwa ngati utakhumudwa kuti sananditenge, ndiye kuti umafuna udindowo. Ngati munandimva amene alankhulira kunjamba, nnawuza Dr Chilima kuti, "I've come to you ndi Odya Zake opanda alibe mulandu, with no condition whatsoever. Ndabwera kusapanga self." So tonse mu UTM tikhale ready to serve at whatever position imene a president angatipase. Ndi ngati wina atakhumudwa ndi kuti amabwerera udindo, ndiye sakuimvesesa bwinobwino kuti UTM ndi otani. Si chipani chanu chokha, zipani zonse mmene timayandikira, mwina kupatulapo MCP, mmene timayandikira kuti akapereka ma nomination papers, kunali maphokoso akuti wasankha wakuti, akuti wasankha wakuti, akuti wasankha wakuti. Ndipo kuchipani wanu kunkamveka kuti mwina asankha Dr Matthews Mtumbuka kuti akakhale wachiwiri kwa Achilima. Ndiye dzina lija linakankhika ndithu mpaka nakufika poti anthu kuona kuti, ah, asankha Dr Michael Usi. Ndizoona kuti udali kukokanakokana ku chipani chanu kuti asankha ndani, asankha ndani? Ah, imene ndikuziwira ku UTM, panalibe nthawi imene anthu amakokana. Chimene timadziwa ndife chonena kuti amene atasankhidweyo ndiye mweyo, koma we all understand our mission and subscribe to our philosophy yonena kuti tonse tikufuna kuti Amalawi aone tsogolo lawo, aone dziko labwino lowala, azikhala Amalawi akwawo, zimene amalankhula president athu, kudya katatu pa siku, chitetezo chabwino. So ngati tonse tikukhulupirira zimene zozo and the president picks one of us, there is no problem. Ndiye sindikuona ngati kuti nkhani yona kuti amakanganako, amakokanako ndi propaganda imene yoyo imene anthu amangonena. Panalibe kukokana ndi pang'onong'ono pomwe. Po anthu amati Dr Saulos Chilima amafuna kutenga munthu amene sali mu National Executive Committee, ndipo National Executive Committee inayima nganganga kunena kuti zimenezo sizingatheke, mukuyenera mutenge mmodzi mwa ife. Akuti pamenepo pamene panali kukokanakokanapo. Zomvetsa chisoni kuti nthawi zina anthu akafuna kunama samafuna kufufuza bwino, chifukwa chonati constitution yathu ikuneneratu poyera kunena kuti amene atatengedwe kukhala running mate ndi the president will be an automatic vice president of UTM. Based on that, ndi zimene zozo kuti sangatenge munthu kuchokera kunja. Atatengedweyo ngati omusatira president, azakhala omusatiranso mu chipani cha UTM. Tsopano akatenga kunja kwa UTM, akhala bwanji vice president? Now that was the argument imene anthu amapanga pa propaganda. Ikakhala kutenga outside the national executive kapena central executive, zimene zozo ndiye panalibiretu. Nobody argued against or for, it was not discussed. Sitinakambirane pang'onong'ono pomwe. Zonsezo ndi za mmaluwa, anthu amangokamba mokuganiza kwawo. In fact, mayina amatchulidwa aja chifukwa choti anthu samadziwa kuti atenga ndani, chifukwa tonse tinaona kuti atha kunditenga, atha kusanditenga. So based on that, poyang'anira zimene zozo, panalibe oyenera kukhumudwa. Fa tinadziwa kuti si tonse, mmodzi atengedwa, koma tonse tikukhulupirira maganizo ndi zolinga za UTM. Panopo zinthu zili bwinobwino kuchipani, palibe amene akudandaulabe kuti, "Ah, komabe ine ngakhale mwasankha Dr Usi, ndimaona ngati chikha munasankha awa kapena chikha munasankha ine"? Nkuone kuti wasowa nazo mtendere kwambiri. Ndinganene kuti mmene mwandifunsiramo, choyambirira ndikudabwa kuti funso likuchokera kuti, chifukwa zili ngati kumfunsa munthu akuchoka m'banja mwake kuti, "Koma mmene muzili muno bwino?" Pomwe pochoka mmene momo mwakhumbatirana, mwasazikana bwino, mwapemphera limodzi. Ndiyo madabwa kuti, "Ah, akundifunsa funso zoti nyumba mwanga musimuli bwino, akuzitengera kuti?" Ndiye ineyo ndikudabwa kuti muli bwinobwino, chifukwa ndikudabwa. Kuti ine kuti bwino bwino, si yankho lokwanira kwenikweni, koma yankho ndikuti ine ndikudabwa kuti funso likuchokera kuti. Ndiye kuti mungotitsimikizira kuti musatifunse funso imene ifwa zili bwinobwino. Iye kudabwako chifukwa chonena kuti zili bwinobwino. Zikanapanda kutero ndikanakuyankhani kuti zili bwinobwino, ndiponso mawu ake mukanaza kuti uyakunama. Zili bwinobwino, komanso ndikudabwa kuti funso likuchokera kuti. Amenewo ndi Dr. Michael Usi, amene ndi mlendo wathu mpulogalamu yathu ya lero ya Cruise 5. Iwowa ndi running mate wa Dr. Saulos Klaus Chilima kuyimira chipani cha UTM. Mpulogalamu ino timakonda nyimbo kwambiri, komano ndikudziwa kuti panopo pamene tikucheza pano mukuchoka chipinda china kukalowa chipinda china, muli paliro kwambiri. Komabe mwina tidziwe nyimbo zimene mmakonda. Mmakonda nyimbo za mtundu wanji? Nyimbo ndimakonda za uzimu. Mutandipasa ina iliyonse ya uzimu. Okay, za ku Malawi kapena zakunja? Tiyambe za ku Malawi. Za ku Malawi. Za madasi kapena zongoti gospel zoti oyera oyera? Kuna zimene anayimba malemu Grace Chinga. Ilipo mutandipasa. Chabwino. Tamandike mfumu ya mafumu, Yesu mwayenera. Mwini zolengedwa kumwamba ndi dziko, mwini dzuwa ndi mwezi. Usiku ndi wa Kunena zache alibe mlandu ili kuti? Odya zache alibe mulandu ilipo. Mumvese izi, zimene UTM ikuyimirira ndi odya zache alibe mulandu. Ikufuna anthu akhale oziyimira paokha, anthu asiye kukhala opempha, anthu azigwira ntchito, anthu azikhala okondwa, pasakhale zinthu zongoti tikudikira akumipando atipase, tikudikira tigawiridwe. Aliyense azigwira ntchito kuti azikhala ndi zake. Ndiye odya zache alibe mulandu sinali chipani tu iyayi. It was a development philosophy, anali maganizo achitukuko amene Dr. Saulos Chilima atawamva anaona kuti zikugwirizana kwambiri ndi zimene iyenso amakhulupirira. Nkuona sizinavute kuti tikhale pamodzi, tigwire ntchito limodzi. So nthawi imeneyi munatulutsa salu, zipewa, tinaziona zokhala ngati za green yoni. Zidakalipo? Sindikuzionanso anthu akuvala masiku ano. Zidakalipo kapena? Anthu akumazivala, koma nthawi ino ndi ya kampeni, tikupanga promote UTM, ndiye nsalu zimene zozo zikuvalidwa ndi za UTM. Koma izozo zilipo, matisheti alipo, koma for the sake ya period inoyo akupasidwa nsalu zofira kuti azivala kuyimirira UTM. Inuyo ndinu running mate wa Dr. Chilima. Osangolithetsa gululi nkunena kuti basi, palibenso odya zache alibe mlandu, tonse ndife UTM? Si gulutu iyayi, si gulu, ndi maganizo achitukuko amene anthu akuakhulupirira. Ndiye kuti anthu aone, timatenga matisheti aja, nsalu zija, kuti anthu aziwerengapo. Chimodzimodzi panali ma flyers kuti anthu aziwerengapo. Sono zili ngati kutina kuti uthengawo mukuona, odya zache alibe mulandu, aliyense atha kuvala amene akukhulupirira philosophy imene yoyo, imenenso pano UTM yayigwira, kuti philosophy iyi tikuyikhulupirira kuti ndi yanzeru, itha kuthandiza Malawi. Palibe gulu loti ili nde gulu odya zache alibe mulandu per se. Chifukwa ndimanena kuti nkutheka kuti ndi mmene zimachitikira ndale zakuno ku Malawi, khalekhaleni mudzapezeka kuti mwina mwaona kuti mu UTM mu sindikusangalala namo, nkubwerera nkukasandutsa limene muti ndi philosophy, nkunena kuti kabezi ndili nako kale apa, ndingokapanga support kamene kakakule, nkudzasandukanso chipani. Mukuona ine ndimamuyang'ana munthu kwambiri zochitika zake ndisanayambe kuzipereka kuti tiziyendera limodzi. Sindikukhulupirira kuti pangakhale nthawi imene nganene kuti sindikuziona bwino, ndibwerere gulu philosophy ya odya zache ikhale chipani. Fachonena kuti Dr. Saulos Klaus Chilima, a president athu a UTM, philosophy imeneyi amayimvetsetsa bwino kwambiri, komanso zimene timaganiza kuti philosophy imeneyiyi, ma action plans and action steps, zochitachita zache kuti anthu akhale odya zawo asakhale ndi mulandu, zikupezeka zonse mu UTM. Ndiye sindikuona kuti pakhala chifukwa chonena kuti ndikayambiso zimene zozo, ndiye kuti UTM yo yasinthiratu, chimene sikuganiza kuti zingachitike. Most Malawians, I must say, know you as an artist, a comedian. In fact, you're popularly known as Manganya. But now you are a politician, fully fledged politician. And I see that the name Manganya might probably die. I don't know, that's up for discussion. But now people call you Dr. Michael Usi, the politician. How do you intend to separate these two personas? Because some people still struggle to recognize you as a politician. When they see you, they want you to entertain them, because that's what you've been doing for pretty much 20 years of your life or more. Well, I'm also grappling to understand how they are struggling to separate the two personas, because I've been director of ADRA Malawi. At the same time, I've been Manganya. They have not struggled to make a distinction between the two personas. ADRA Malawi is a faith-based organization with a very serious mission to work with and for the people. ADRA Malawi has donors in the West. I have been at the helm, making contacts and making sure that ADRA Malawi is thriving on issues that are attractive to the donor and beneficial to Malawians. I have demonstrated that for over 25 years. Government and government organizations, religious groups, they have appreciated the role that I've played in ADRA Malawi. So for them to turn around, if there are any at all, to say they are struggling to make a difference or distinction between the two personas, I would say it's their choice. And it's not a choice that comes about without a rationale. It's a political issue. It is just to find a way to maneuver in terms of undermining my credentials as a running mate for Dr. Saulos Chilima. It's just politicking. There's no substance to that argument, as far as I'm concerned. Our second song, any other music that you like? We played a song from Grace Chinga. You said you like gospel music. What other music do you like? Oliver Mtukudzi. Yes, that great icon from Zimbabwe. Yes. It's so sad to see him pass on, I mean, a couple of months back. We Under the Sun. Yes. Yeah. Oliver Mtukudzi. As we are speaking, there is a raging debate about the role of a vice president in running a country. Some say it's a delegated position, so as a vice president, you have to wait on the president to delegate roles to you. Some say, no, you are a deputy, you are a co-president, you are running the country together. Should UTM win, you might end up being the vice president of the Republic of Malawi. What is your understanding on the role of the vice president of the Republic of Malawi? Maybe let me correct your question. You shouldn't say should, say when UTM wins. It's a question of time. It's not should. When UTM wins. Now, coming back to your question, I think I'll be reporting to the president, and I'll have a job description, which will be, in my view, will be crystal clear, and I'll follow it. So I don't think that it's fair for me to start drafting my job description at this point in time. In which capacity would you be glad to serve the country of Malawi? A delegated position by the president or co-president running the country of Malawi together with the president? I've worked in ADRA as a deputy country director and some co-associate country director. You see, what matters is what you are given in your job description. If the president wants to work with a person who is a stooge, then problems arise. I don't think that Dr. Saulos Chilima would like to work with a person who is a bootlicker. He would like to work with a person that adds value to the presidency. When you talk about President Chilima, it's just one person. There are people that constitute the presidency, and I'll be one of them. And you would want me to add value to the presidency. Not that just being rhetoric, but being practical. So with that argument, I don't think that you would sit there and just be delegating, go and do this, go and do that, go and do that. Then how would I work? I'll have my job description. When I wake up, I'll have to say, okay, a list of things to be done. What are the outcomes, the deliverables? What is my plan of action, which he has to approve? I have to write reports to him. So I'm not going to be a manner boy. No. But the man that you are supporting, Dr. Chilima himself, has also lamented about, in fact, one of his promises has been that he's going to take particular interest in this, especially how the constitution was set up, because he is of the view that the president, the vice president, seems to serve at the mercy of the president. He's always being delegated. And you might find yourself in that situation in case the president doesn't delegate anything to you. And you see time going and you're like, what am I doing here? He has said that more than once. Yes. He has been a victim of what we are talking about here. And he has said on podiums to say he doesn't want to see his vice president go through the same, going through the same experience. So I am not afraid of serving him. Neither am I afraid of having accepted this challenge, because I know it's going to be a different game altogether. Dr. Joyce Banda atanena kuti atuluka mu mgwirizano umene munapanga pamodzi ndi na UTM, zinali bwanji ku chipani? Ine sine mneneri wa chipani, ndiye sindingathe kunena kuti zinali bwanji. Koma munalimo mchipanimo, ndipo mmatha kuona kuti mneneriyo ndi uyo, koma ineyo ngati member, ineyo chabwino ngati membala wa chipani, mudamva bwanji? Ineyo ndati iwowo ali ndi ufulu olowa pazifukwa, ali ndi ufulu otuluka pazifukwa. Amene anganene kuti zili bwino sizili bwino ndi Amalawi pa tsiku la vote. Simukuona ngati kuti zikhoza kupanga affect anthu mmene adzakuvotereni, chifukwa atanena kuti tili pa mgwirizano ndi UTM, anthu ena mwina amati tikavotera mgwirizano umenewo, atatuluka mosapenekera konse enanso atuluka nawo. Simuona ngati zidzakukhudzani mmene mudzachitire pa masankho? Tadikirani pa 21 pafike, ndiye muone zimene zitazachitike. Chinanso muchidziwe nchonena kuti maganizo a ine ndiponso maganizo a Dr. Saulos Klaus Chilima ndonena kuti chisankho cha chaka chino 2019 si chandale, koma ni ntchito ya Mulungu mwini wake imene ayisogolere ndi iyeyo. Chilichonse chochitika pamene tikupita ku chisankho, God is in control. Ndiye palibe chifukwa choti wina akachoka ndi mayo wachokeranji. Mulungu akudziwa wachokeranji. It could be a blessing in disguise. Who knows? Let God be God. Ifeyo tikudziwa chimene Mulungu akufuna kuti chichite, and we are focused and we will do exactly that. Mayo wachokeranja akubwera chifukwa chonena kuti amene achokawo amanena zifukwa zimene achokera, ndipo zimawunikira ponena kuti mchipanimo zinthu sizinayende mwachilungamo ngati mmene ankagwirizanirana, munaphwanya pangano. Ndi anthu amati chipani ichi nchotani, anagwirizana kale ndi awo kuti tizichita motere, kenako aphwanya pangano, nchifukwa awatuluka. Ena akuona kuti zinaononga mbiri ya chipani chanu. Ndikufunseni, mkazi azilira mayo akundimenya ine, akutuluka nyumba, akundimenya ine. Mmene akutuluka muja kuona kuti sanavulale, Mamuna akutuluka amene momwe ndi mbusa, akupita sakuyankha, ndiponso simunamve kuti wamenya munthu. Mayiyo akuchoka ndikwatiwa ukuku, mutani? Chimene ndifuna kulankhula chonena kuti munthu amatha kulankhula chimene akufuna. Nthawi zina munthu akakhala chete osapanga comment when he is being accused, muzidziwa kunena kuti ali ndi nzeru. It's not always kuti munthu akakhala chete kuti alibe nzeru. UTM yakhala chete pachifukwa chimodzi: we are on a serious mission. We don't want to be politicking. Ofuulafuulawo ndi andale, ifenso ndi andale, koma ndale zake zosiyana. Ndi I do not want to comment pa Madam Joyce Banda zimene anachita. I want to comment on our behavior, kuti ifeyo we are a focused UTM because we have a mission that we want to pursue and make sure that Malawians are happy in this country. Nyimbo yachitatu. Nyimbo yachitatu ikhale ya Mafikizolo. Chiwerengero cha anthu amene alembetsa kuti akavote ulendo uno ndi chiwerengero cha anthu amene alembetsa mbuyo pano chatsika, ndipo anthu ena akunena kuti Amalawi ena ataya chikhulupiriro mwa anthu andale ndipo akuona kuti palibenso chifukwa choti ndikavotera, moti ena ngakhale amene anakalembetsa mwina aganiza zoti ine ndalembetsa koma mwina palibe chifukwa chimene ndikavotere. Tatiuzani kufunikira kuonena kuti Amalawi akhalebe ndi chikhulupiriro kuti voti yawo ndiyofunika ndipo akavote tsiku lokavota likadzakwana. Ya, mukuona kutaya chikhulupiriro kunzomveka. Ndizomveka, ndiponso ndi chifukwa chimodzi chimene chikupangisa UTM imene ilibe failo mboma pakali pano. UTM ikakalowa mboma sikafufuza kuti failo yathu ya imene tinali mboma muno tinati bwanji, ndi maganizo asopano. Zipani zina zikalowa zikayang'ana mafailo awo kuti zipitiriza. Anthu abwere azavote mu unyinji wawo kuti aone kuti chipani cha UTM chakonzera zotani. Chilichonse chimene chikulankhulidwa mu UTM kuti chizachitika, mukhulupirire kuti chizachitika. Ine ndikuchokera ku background ya NGO imene tikanena kuti tifuna tipange izizi, this is what you agree with the donor and the people, andimazichitadi. Achilima anali ku Airtel, agwira ntchito ndi makampani ena ake kumene ma deliverables mukati mabwana tipanga izi, mmapanga. So takumana anthu amene tili result oriented, amene timati tikanena kuti tipanga ichi, tipanga chomwecho. Ndiye Amalawi akhulupirire usogoleri wa Dr. Saulos Klaus Chilima kunena kuti sikutenga udindo kuti anthu aziti a president kapena ina running mate. Tikutenga udindo kuti Amalawi azanene kuti Mulungu aliko. Following up on that, Malawi remains one of the poorest countries in the world. What do we need to do to get out of this position? There are a number of things that have to be done, and there are strategic options that have to be done. We should have what I call a total, complete paradigm shift, where rhetoric is business for government, politicking on every program. We should go down to basics and focus on issues that matter, and that is the human being that we are intending to serve. Who is this person that we are intending to serve? What are the needs? And how do we get those needs for the people? It is time that people should benefit from the expertise of their leaders, and not leaders benefiting from the ignorance or the underprivilegedness of the people that are on the ground. On the ground, we have people that are underprivileged, and leaders are taking advantage of that, exploiting people that are already poor. It's going to be a total turnaround. That turnaround might also be driven by how we treat our agriculture sector, which has been a topic for discussion for quite a long time now. And when you talk about agriculture in Malawi, you also talk about maize. There is the Farm Input Subsidy Program, which is causing a lot of debate. I don't know what your thoughts are. There have been two schools of thought. Some say, let's continue subsidizing the cost of farm inputs for the poor farmer. And some say, the poor farmer only grows to eat its subsistence. How about we take all that money and we pump it in large-scale farmers? They grow as much maize as they can. Then that brings down the price of maize and other crops. Which side do you fall? You see what? When you have a list of issues or concerns or problems that are rocking the country, yes, you need to go for the overarching strategy that when you deal with is going to take care of the smaller ones. When it comes to the agriculture industry, it is not a standalone program or standalone issue. There are so many issues. You have to look at the financial management, because agricultural industry will have to thrive on financial management. Now, if we just look at it as just agriculture industry, you can have a very good program, well crafted, but if you don't look at other policies, if you don't look at other programs or support services from government, then you are leaving out some serious factors that have to be factored into the strategy that will improve or revolutionize the agricultural industry. So what you have pointed out is just one. Yes. If you look at the farm subsidies, the argument that, okay, let's focus on the commercial farmers, yes, because the commercial farmers will revolutionize the industry, whilst the subsistence farmers will just consume. The two schools of thought have merits and demerits. The two schools of thoughts have merits and demerits. Which one has more merits? For me, a combined approach would be more beneficial to Malawi economic industry. Combined approach. You don't just focus on the commercial farmers. It is possible that when you focus on the commercial farmers, they may end up exploiting the subsistence farmers. Let the subsistence farmers be supported as well. Let the commercial be supported as well. What you need is to have a strategy that is looking at the bigger picture. Fourth song. And when we come back, we'll be winding up our chat with Dr. Michael Usi, who is the running mate for Dr. Saulos Klaus Chilima, representing the UTM. What's our fourth song going to be? Brenda Fassie. Brenda Fassie. Fantastic lady, Brenda Nokuzola Fassie, all the way from the Rainbow Nation, the Republic of South Africa. Let's sample something from her. Ulindlela emamkhozi emnyana wami elele uyashada namhla ulindlela manyauza suba nomona yena wamuthathi bengingazi yombolo makoti unyana wami ewujongile mahathi usezoqeshi usemshadwe yathathisa namhlanje bele sithi unyana wami liso bele sithi angeke ashade kulindile. Ulindlela emamkhosi emnyana wami elele uyashada ulindlela manyauza kuba nomona yena wamuthathile bengingazi yombolo makoti unyana wami ewujongile mahathele usezoqeshi usemshadwe yathathisa namhlanje bele sithi unyana wami liso bele sithi angeke ashade kulinde kulindela emamkhosi kulindela elumboza kulindela emamkhosi kulindela elumboza wena mangobese unomona ngoba unanyana unentokoza yoyoyo mangobese. Have we seen the last of Manganya, the actor that people fell in love with, the comedian? No, you have not seen the last. Are you going to continue doing what you do? Based on time availability, oh yes, I will. You would be glad to go and shoot a movie or do Why things not? like that as a vice president? Why not? I'll talk to my president, ask for permission, and then if he says yes, I'll go and do it. Don't you think that would compromise your image in the eyes of Malawians? No, it will not compromise at all. Again, when it comes to issues of arts, people seem not to understand the seriousness of art or acting. It's a medium for communication. So I don't think there is any problem with that. Couldn't you know what he done? Ine ndinokwatira. Muli ndi ana? Ndi ana. Chifukwa funso imene ndafunsa chifukwa choti anthu atangokutchulani kuti ndinu running mate, anthu amati amene wadi amenewa. Chifukwa kumbali ija ya Manganya ya masewero ija, anthu amadziwa za amayi asikono. Ndi anthu amati taone tsopano amayi asikono, taone. Koma ndikudziwa be kuti sikuti mayiwo ndi mayi asikono yayi, koma anthu amangonena zomoselewula. Tatiuzani chilungamo chenicheni pa nkhani imeneyi. You see, Anthu zambiri amakuta kukukera kuti amve private life ya munthu. Zoona. Ndiye umadabwa kuti private life ya munthu kwenikweni akuifunira chani. Inuyo ndinu public figure. Ndiye anthu ukakhala pa public figure pa anthu amakuunika chilichonse chimene chili pamene. Sono zili ndi ine kufuna kuti andiunike kapena kuti asandiunike. Because what I think zimene ndayankhazo ndizokwanira. Kuti muli pa banja. Ndi ana, zimene ndizokwanira. Ana angati? Ndi ana awiri. Okay. Pamene mwendemo mwayankha mama. Bundakwanira baza atha. Funso lina limene ndafuna tidziwepo ndi nkhani ya kupikisana nawo ngati wachiwiri kwa Dr. Chilima. Anthu ena akhala kunena kuti tisamataye nthawi kumakambirana za achiwiriwa, mutu weniweni umene uli kutsogolowo akuti ma running mate iwa, ma running mate koma nkhani ndiyoti kodi amene ali patsogoloyo ndani? Mweniyo ndiye mupikisana nawo pa running mate ipo. Zimene akunena sakuzidziwa. Running mate ndi munthu amene athandize president kwambiri kuti president iwo ukhale othandiza, relevance ya upresident ioneke kuti ilipodi, chifukwa president sangachite zonse. Ngati running mate wake saziwa chimene akuchita, it's as good as having no running mate. It's as good as having no vice president. Vice president achakuona kuti kupanda vice president apa ichi sichikanachitika. Mmene makamba muja kuna kuti vice president at the end of the day azitakutulusa kuti ndapanga izi. Vice president azitakubweresa madona mdziko. Vice president azitakumuza president kuti bwana president, ine I am able to bring into this country 18 billion Malawi kwacha from donor wakuti ndapempha ndalepa proposal yakuti. Kapena Mr. President, vuto ilili tilipango tackle mwakuti. Because iweyo ntchito yako is to add value kuti president uja anthu akamamuona zoti uyu akukwana. Fa president mena alankhulira si munthu mmodzi. Nkuona mati omuzungulira amamwipisa munthu uja. Omuzungulira can include the vice president. Akumuza chani? Ineyo, God willing, anime ndikuonera, I'll add value kwa President Chilima. Chimene mmakondako pa chipani cha DPP ndi chiyani? Chimene munganene kuti koma na chipani ichi apapa ine ndimaona kuti amachita bwino kwambiri. Abingu. Bingu ndamene manena kuti association yake ndi DPP, Bingu wa Mutharika anali munthu woganiza, amazuwa chimene amachita. Ndikathokozani kuti ine chinkhali na lemba selo maloto a Farao, iye linamunyasa kwambiri. Koma up to now ndi kalata amene anandilembera kuti iwe ndi munthu wanzeru, ungathe kukhala mtsogoleri, mutafuna kalata ndikuoneseni. Nobody has ever seen it. Ndinayo. Dr. Bingu wa Mutharika anandilembera, ndili nayo kalata. Kusayinira kuti ndikusayinira. Adati chani? Ndikundipanga describe ineyo. Ndiye ndikundisankhaso kukhala mu Feed the Nation. Panali Feed the Nation committee. Mnali akuluakulu mene mujamu, chairman athu anali ya Richard Banda. Ine ndali mene mujamu, kumadabwa kuti uyu amalimbana ndi Bingu uyuyu pa masewero achacha. Umutenga bwanji? Anaona bigger picture kuti chinga mapanga zizi uyuyu komano ndi othandiza. Ndiye mkamachula DPP ndimakumbukira Bingu. Nanga panopo DPP yotsogoleredwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika, munganenepo chani za ubwino wake? Ndikumapazina kuti Mutharikalo ndimandikumbusa Bingu. Nanga Malawi Congress Party munganenepo chani kuti na chipani ichi chimandisangalatsa ndipo ndimachiyamikira pa chinthu ichi? Pokhala ndi nkhope ya Kamuzu pa nsalu ija. Ndimakondwera kumuona Kamuzu. Pali chithunzi chimene chakhala chikuyendayenda pakati apa, ndiye pakhalanso anthu akumapereka maganizo awo pa chithunzi chimenechi. Amakuonetsani inuyo mukukhala ngati kuti mukuthandiza munthu mchipatala, mukumudina munthiri, mukutani, ndinudi amene uja? Ndine. Ndi anthu amati koma iwowa kumamuthandiza munthu wavula chifu chili pa mtunda kumudina pamenepo, kodi sadziwa malamulo aku chipatala kuti samayenera kuonetsa munthu ali mu situation ngati imeneyi? Anthu amathamanga kulankhula sanamfunse. Patient uja tinampeza ali chonchija, palibe amene anamvula. Amati akumva kutentha, sakufuna kufunda. Ndiye atandimva mawu anga anena kuti ndimanganya, nati ee. Poyamba ndazandigwira mkono, ndiye anena kuti apa pakundiotcha kwambiri, zagwirani apa pakundiotcha kwambiri. Munthu uyu ameneyo. Munthu uyo ndiye ndinagwira pati pamene paja amati pakumotcha paja. Ndiye ambiri amalankhula zambiri iwo zachipatala. Ine I'm a certified medical assistant. Malamulo achipatala ndimadziwa. Munagwirako ntchito mchipatala? Ndagwira ntchito mchipatala. I can sit muchipatala, take chief complaint ya munthu, make a diagnosis, prescribe treatment, kupita kapena ku theater kuja kukathandizira. I'm a certified medical assistant. Zimene machita mchipatala muja ndimadziwa chimene ndikuchita. And even in fact zakumwa amati hey, atenga zakumwa zosayenera kuti amwe ma patient. Nditafika ndinawuza mayi amene andilandirawo kuti izi tikupasani inuyo chifukwa these are fizzy drinks, ma patient ena sanena kumwa chifukwa ndikuziziwa, tikusiyirani inuyo. Anati iyayi, zikaperekani maguardian ali mti ali momwemo. Anthu amati iwowo anapanga zimenezo kalekale, akhala nthawi yonseyi sanagwireko ndi patient, kenako basi lero kumakadina munthu chonchi. Tsopano kodi ikuoneka ndikudina kapena aona manja ali chonchi? Picture imene chatu ndi picture yosati ya moving yoti akuona ndikudina. Ndiye kulankhula zambirimbiri anena kuti pakundiotcha apapa, tandigwireni apapa. Even azibusa amapita kumakakankha anthu chali chimuja mchipatala kuwagwira kutani, sipamakhala mulandu. Koma fedi ndineyo komanso ndine wachipatala and I knew exactly what I was doing. I know my boundaries. Nampeza atazipanga expose, anandigwira mkono, tandionene apapa, ndikuti pati apapa. So there was no physical examination. Where is the evidence? If I did physical examination, nimadziwa chart nkanalembatu, ndinalemba pati? Or did I tell anybody kuti uyuyu mupase mankhwala kuti? I did not. Patati pachoka nkhope ya Kamuzu ende kuti simukondwera yeah. Ndakuyankhani, masangalala ndikumuna Kamuzu. We have to wind up. I've got a set of questions that I'd like to ask you, to which you can only answer yes or no. First, I would like to know your full name. I am Michael Bizwick Usi. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? No. Do you have children? Yes. Are you married? Yes. Have you ever shot a gun? Yes. Have you cried over someone? Yes. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? Yes. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you planted a tree before? Yes. Have you planted a tree this year? No. Have you gotten any surgeries? No. Have you ever been hospitalized? No. Have you donated blood? Yes. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? No. Have you ever drank alcohol? No. Would you drink alcohol? No. Do you want to be the president of Malawi? I'm not sure. Have you broken someone's heart? Oh, yes. Have you had a crush on someone? Yes. Dr. Michael Usi, it's been a pleasure talking to you. Mbuye wanga mwandikondela. Ooh.